Selleks, et kreemile jõudu juurde anda, kasuta aegajalt seerumit ja tee näojoogat. Soovitame sellist harjutust, mille nimi on kala lõug. Vaata otse peeglisse või kaugusesse. Hoia selg sirge ja õlad all. Paota huuled. Lükka alalõug ette, hoia paar sekundit ja liiguta tagasi algasendisse. Korda 10-15 korda. Harjutus mõjub väga hästi näo alaosa toonuse tõstmiseks ja näovaali pinguldamiseks.